Beloved Cusco. Amado Cusco. Beloved ones. Amados. The power to be victorious is within you. El poder de ser victoriosos está en ti. And this power originates from God, the Divine One. Y este poder se origina de Dios, el Divino Uno. This power animates your being. Este poder anima tu ser. And allows you to live, move, and have your being as a spirit spark of the one eternal God. Y les permite vivir, moverse y tener su ser con una chispa del espíritu del único eterno Dios. As your Cusco, I come to invest light within your aura. Como su Cusco, yo vengo a verter luz en su aura. The divine energy envelope of your soul as it experiences life upon earth. La divina energía que envuelve su alma a medida que experimenta la vida sobre la tierra. This light is the light of the sun presence of the Christ. Esta luz es la luz de la presencia solar del Cristo. From which all was made. De la cual todo fue hecho. From which every being alive today experiences consciousness. De la cual cada ser vivo hoy día experimenta conciencia. And the ability to know its reality as above, so below. Y la habilidad de conocer su realidad así arriba como abajo. You can expand the victorious sense of God within you. Pueden expandir la sensación victoriosa de Dios dentro de ustedes. By developing and mastering volition, virtue, and virya in your domain. Desarrollando y dominando la volición, la virtud y la virya en su ámbito. Volition is akin to will. La volición es similar a la voluntad. Though the will that I speak of is a will aligned with God's will. Aunque la voluntad de la cual hablo es una voluntad alineada con la voluntad de Dios. Through this volition, you determine to be in your Christ consciousness. Por medio de esta volición, se determinan a estar en la conciencia crística. You decide to remain tethered to a higher reality of light than currently exists only in the temporal world around you. Se deciden a permanecer conectados a la realidad más elevada de la luz que actualmente existe solamente en el mundo temporal que les circunda. By choosing to maintain a state of awareness yoked to the divine, al elegir mantenerse en un estado de conciencia unido a lo divino, you are already beginning to live in the light of victory. Están comenzando a vivir ya en la luz de la victoria. Virtue is God expressed through all of his, her, infinite qualities and quintessences. La virtud es Dios expresado a través de sus infinitas cualidades y quintesencias. When you choose to be virtuous, you naturally express your own divine nature as God intends. Cuando eliges ser virtuoso, expresas de forma natural tu propia naturaleza divina como Dios destinó. For you tap into the wellspring of the tree of life from which all virtues flow. Porque tocas el manantial del árbol de la vida del cual todas las virtudes fluyen. When you live in this victorious sense that you can indeed emanate these divine qualities, cuando vives en esta sensación victoriosa de que puedes de hecho emanar estas cualidades divinas, life becomes magical and miraculous, motivated by a higher power than the flesh. La vida se vuelve mágica y milagrosa, motivada por un poder más elevado que la carne. Virya is the spiritual oomph
and the motivating energy that impels you forward, ever forward on your path of light. La virya es el brío espiritual y la energía motivadora que les impulsa a avanzar aún más adelante en su sendero de luz. It is the essence of victory manifesting within your chakras, which are themselves powerhouses of spiritual dynamism and joy. Es la esencia de la victoria manifestándose dentro de sus chakras, que en sí mismos son centros neurálgicos de dinamismo espiritual y júbilo. Each chakra is meant to be a broadcasting station of a specific set of divine frequencies, which, collectivized into one harmonic whole, work to help you to maintain balance, harmony, and inner peace. Cada chakra está destinado a ser una estación transmisora de una serie específica de frecuencias divinas, las cuales, colectivizadas en un todo armónico, trabajan para ayudar a mantener el equilibrio, la armonía y la paz interior. Thus, the more virya you have manifesting within, the greater you are able to naturally express God's light, God's power, wisdom, and love, and balance within your life. Por tanto, mientras más virya manifiesten dentro, mayor será su habilidad de expresar naturalmente la luz de Dios, el poder, sabiduría y amor de Dios en equilibrio en su vida. You know these truths, blessed ones. Conocen estas verdades, benditos. Yet I come today to re-empower you with this understanding. Con todo, yo vengo este día a reempoderarles con este entendimiento. Because at times the weight of the world burdens your spirits to the point of limiting your own perceptions of how important your lives are, your works are, your contributions to our long-term plans for planetary liberation and victory. Porque en ocasiones el peso del mundo carga sus espíritus al punto de limitar sus propias percepciones de cuán importantes sus vidas son, sus labores son, sus contribuciones a nuestros planes a largo plazo para la liberación y victoria planetaria. Therefore, I clear this energy from all who accept this blessing through my own victorious sense of oneness with God's eternal spirit of love. Por tanto, yo despejo esta energía de todos los que acepten esta bendición por medio de su propia sensación victoriosa de unidad con el espíritu de amor eterno de Dios. Blaze, blaze, oh blaze, the blue flame power of God will within the wills of these devotees who serve thee today, oh Lord. Resplandece, destella, oh llame a la llama azul del poder de la voluntad de Dios dentro de las voluntades de estos devotos que te sirven este día, oh Señor. Blaze, blaze, oh blaze, the pink flame love of God within the hearts of these souls of light who adore thee, O Lord. Resplandece, destella, oh llame a la llama rosada del amor de Dios dentro de los corazones de estas almas de luz que te adoran a ti, oh Señor. And blaze, blaze, oh blaze, the yellow flame wisdom of God within the minds of these spirits who muse on thee day and night, O Lord. Y resplandece, destella, o llame a la llama amarilla de sabiduría de Dios dentro de las mentes de estos espíritus que reflexionan sobre ti noche y día, oh Señor. Let this action now expand to include every disciple of the word planetary wide. Que esta acción se expanda ahora para incluir a cada discípulo de la palabra a lo largo del planeta. Originating from Argentina and South America in concentric waves of victory to affect all life on earth now. Originándose desde Argentina en Sudamérica en oleadas concéntricas de victoria para incluir a toda vida en la tierra ahora. Blessed ones, let me share with you this one truth today. Benditos, déjenme compartir con ustedes una verdad este día. There is an end to this time of darkness and all that you are currently experiencing on earth now. Hay un final para este tiempo de oscuridad de todo lo que están experimentando en sus reposos ahora.
You are not required to endure all of this infamy and inanity for eternity. No se les no requieren estar padeciendo esto, esta infamia y inequidad para la, por toda la eternidad. And cycles are proceeding, and the days are being shortened for the elect of God. Y los días están continuando, y los tiempos están acortando para los elegidos por Dios. And sooner than you know, in relationship to your entire tenure on earth, you will be standing victoriously on that ascension dais. Y antes de lo que se imaginan, estarán victoriosamente parados en su ascensión, en el día de su ascensión. And you will know the full divine power and radiance of your holy presence. Y conocerán entonces la total radiación y poder de su divina y santa presencia. As you prepare to reunite with the One. Al prepararse para unirse con el Uno. By which all has been created. Por el cual todo ha sido creado. And to whom all will eventually return. Y al cual todos eventualmente regresarán. Have hope. Tengan esperanza. Retain the victorious sense of your spirit as always one with God, for it is. Retengan la victoriosa sensación de su espíritu siendo uno con Dios como es. Know with all your mind, heart, strength, and soul that God loves you. Sepan con toda su corazón, su fuerza, su mente y su alma que Dios les ama. And that you love God. Y que ustedes aman a Dios. And that united in this love, you will win the day. Y que unidos en este amor, ganarán el día. You will win day after day after day, no matter what comes your way. Ganarán día tras día tras día sin importar qué es lo que les atraviesa en el camino. Precious ones, do you accept and believe this? Preciosos, ¿aceptan y creen en esto? Yes. As you now acclaim it, so it is now and forever. Dado que lo reivindican, así es ahora y para siempre. I thank you. Les agradezco. So, beloved hearts. Así que, queridos corazones. This is beloved Cusco's message for today. Este es el mensaje del amado Cusco para el día de hoy. And he has titled this message The power to be victorious is within you. Y ha nombrado este mensaje, el poder de ser victorioso está en ti. With a subtitle, Developing the Volition, Virtue, and Virya of Victory. Con el subtítulo, Desarrollando la Volición, Virtud y Virya de la Victoria. Now I'd like to share with you that my first public heart stream was also by Cusco. Quiero compartir con ustedes que mi primer heart stream, emanación del corazón pública, fue con el amado Cusco también. And it was basically 14 years ago. Básicamente hace 14 años. And early 2005. A principios del 2005. And I've shared before that we were gathered in Patricia Murphy's home in Glastonbury. Y he compartido en ocasiones anteriores que estábamos reunidos en la casa de Patricia Murphy en Glastonbury. And this was North Glastonbury and Golden Age Village. En Glastonbury del Norte, en la Era Dorada,
el pueblo del el pueblo la aldea de la era dorada. There may have been approximately 12 or 14 or 16 people there. Aproximadamente deben haber habido 12, 13, 14 personas, 15 personas ahí. Many people were seated on couches and chairs. Muchos sentados en sillones o sillas. And when Cusco came and overshined me, y cuando Cusco vino e irradió sobre mí, I felt like my body was 5 times bigger than it is now. Sentía como si mi cuerpo fuese 5 veces más grande de lo que es ahora. His energy, his aura was so powerful that I felt like I was a weightlifter that weighed 500 pounds and was huge. El poder de su aura era tan poderoso que sentía como si pesara 500 toneladas o porque me sentía enorme. The energy pouring through my chakras was so intense that I hadn't quite learned how to accept it and incorporate it into the delivery of the heart stream. El punto de poder en mis chakras eran tan poderosos que todavía no había aprendido a aceptar el aceptar esa energía para poder entregarlos durante la emanación del corazón. This shows how powerful cosmic beings like Cusco are. Esto muestra que tan cuán poderosos son los seres cósmicos como Cusco. They are truly like gods in comparison with us humans. Son realmente como dioses en comparación con nosotros los humanos, como dioses. And of course we know there's only one eternal God, the Creator. Y por supuesto que sabemos que solo hay un Dios eterno y único, el Creador. Yet God has many sons and daughters, and many of these are ascended beings. Este Dios tiene muchos hijos e hijas, muchos de los cuales son seres ascendidos. And some of these beings are so ancient that they have massive light bodies that are just huge. Pero muchos de estos seres son tan poderosos y antiguos que tienen cuerpos etéricos masivos por de lo enormes. So to feel the energy of this divine being is quite an interesting dynamic. Sí que el sentir la energía de este ser cósmico es una dinámica interesante. And I'm wearing a light blue shirt today because this is the color blue that I think of when I think of Cusco. Estoy vistiendo en este día una camiseta azul cielo o azul pálido porque considero, siento que esta es el color de la energía de Cusco. There is one metaphysical tradition that says that Cusco was one of the Manus of one of the first three root races. Hay tradiciones metafísicas que consideran que Cusco fue uno de los tres primero de los tres manus de las tres uno de los manus de las tres primeras razas raíces. And of course we know that there's a city in Peru also named Cusco, spelled with an S rather than a Z. Sí. Y por supuesto que sabemos que en el Perú hay una ciudad que se llama Cusco, que se escribe con S en lugar de Z. We traveled through Cusco on our way to Lake Titicaca, where we had the sacred ceremony on December 21st, 2012. Viajamos por Cusco en nuestro camino hacia el lago Titicaca y tuvimos esta ceremonia sagrada el 29 de diciembre del 2012. So that was 12-21-12. Fue 12-21-12. Or as some say it, 21-12-12. O 21-12-12, como dicen algunos. So Cusco has a special place in our hearts. Así que Cusco tiene un lugar especial en nuestros corazones. Many of us, in fact, I believe virtually all the South Central
and North American Latino and Hispanic heart friends. De hecho, en todos los de los amigos del corazón de Norte, Centro y Sudamérica, were part of the civilization in Peru where we were called children of the sun. Fueron parte de esa civilización en el Perú en la cual fuimos todos hijos del sol. So if you resonate with Machu Picchu and this ancient civilization that existed before the Incas, I think you were there. Así que si resuenan con Machu Picchu o la civilización que estuvo ahí antes de los Incas, entonces yo creo que estuviste ahí. So this is the release of light for today as requested by our heart friends in Argentina. Así que esta es la entrega de luz de hoy, pedida, solicitada por nuestras amigas del corazón en Argentina. And because Maria Cristina is helping her sister, whose husband passed, and is unavailable, I thank you so much, Mariela, for translating today. Mi pica. Thank God. Y bueno, dado que María Cristina está atendiendo a su hermana que acaba de enviudar, le agradezco mucho a María por traducir. And even the little barking dog at the beginning is fine because Cusco loves dogs. I'm sorry. Y aunque hubo un pequeño perrillo ladrando al principio de la transmisión, a Cusco no le importa porque Cusco ama a los perros. Oh, thank God. And of course we know you, Mariela, love dogs because you treat many of them, right? Yeah. Y por supuesto que sabemos que tú amas a los animales, Mariela, porque bueno, tú eres, los tratas, eres veterinaria. So sometimes those other sounds are fine because it brings a little extra joy into our recording. En ocasiones esos pequeños sonidos extras están bien porque le traen un júbilo extra a nuestras grabaciones. We're not in a sterile environment. We have life around us. Excuse me, what was the last word? We're not in a sterile environment. We have life around us, elemental life around us. Ah, ya, ya. Aún en un ambiente estéril tenemos vida elemental. So God bless you and thank you, Cristina Cerebo, for broadcasting today. Thank you, David. You're welcome. Thank you. We love you. Okay. Thank you very much. Okay. Thank you. Take care. Well, but you know I'm Peruvian. Oh, that's right. Okay. This was very, very, very special. Thank you, Cristina. Thank you. And thank you, Dave. Okay, bye-bye.